Chongmari o nwng sabono vote riwai kwplai khaina muchung, sorkar ta sabono tuna muchung? Chwng ba chini hathai tongnai mano no mai muchung na. Tipra Motha no vote rinai. Vote rinai. Tam tam sujug subida mankha BJP sorkar ta 5 bochor tongkha, tam tam sujug subida mankha, kunu sujug subida rok ma mankha? Maya, ta kwrwng ya se chwng le twi 5 kilometer, 6 kilometer jaga se khau nwng ma tongo. Oh, mane 5 kilometer, 6 kilometer tola thangwi twi tubui ma nwngo. Kol le bane ha. Hingkai tabuk bo mane kunu sorkar tongma kunu sujug subida riya. Sujug subida riya. Lama phare bar sakhe kpe yo 2-3 kilometer pocha ho thanai. Oh, hingke abono norok Tipra Motha sorkar no tubuna muchungo. Nini bumung kisa sakari? Aini da. Aini khe Rani Rung. Rani Rung. Bo para bai, bo para bo? Bo para khe Pobon para. Pobon para. Pobon para ni mung khe Rani Boti. Oh. Phainai Bidhan Sabha chongmari ta tei bisi kwrwi kha, agor agor phai tongo. Hingkai abono nwng sabono vote riwai sorkar o tubuna muchung? Ang de, ang chini Maharaja no hamjagwi mane bo no vote dinani muchung kha. Hingke lukurokno nwng tamo kok kwchana muchung? Tamni ang kok sanani. Chini ano smari o ang lukurokno mane kok kwchama kha bai se. Ang jodi ang hamjakmani ha hai hingkai jotono vote riwi bono timnani bagwi, omni bagwi no ang jotono hamjago. Goto 5 bochor sorkar to BJP sorkar tongkha. Abono busu twi norok sujug subida rok mankha? Manya ang kunu. Kunu sujug subida manya tamo? Manya, manya. Hingke para ni bumung tamo kha? Para ni mung hingke NC para. Chanungwa. Bai ni bumung se? Mung Chonchala Debbarma. Nai Bidhan Sabha chongmari to tei bisi kwrwi kha phainai ogo 16 tarikh no wngnai. Hingke abono nwng sabono vote riwai sorkar tubuna muchung? Bubagrano to, bubagrano hamjago, bubagrano rinani vote. Chini bagwi aswk bo, bo se chini bagwi jandi tongo hwnkhe chwng tamo wngwi bini bagwi thangya tongna ba? Hingke 2018 o IPFT BJP hapang phaima pore tam tam sujug subida mankha? Kota manya. Nok rok ma nok khungsa bo kwrwi, twi bo kwrwi, kota kwrwi chini. O ani nok si kwbai kichik. Bo hwnkhe bai ni bumung khe tamo kha? Ani mung Prosanti Debbarma. Abo para, para? Abo khai Golopur NC para. Phainai Bidhan Sabha chongmari o nwng sabono vote riwai kwplai khainani muchung? Sabono sorkar tubuna muchung? Chwng khe je bini dong rino ma rinai ha koi. Tabuk to Tipra Motha, BJP, CPM, Congress nwng sabono vote riwai kwplai khaina muchung? Motha no rinai sapai tongo chini para khe. Motha no. Hingke 2018 o BJP IPFT sorkar phaima pore tam tam sujug subida mankha? Tuma bai ko. Ja mairung muha sa free ma chamo no ha. Trele muha maya. Hingke borok je bata rok, bata bari rinani hima rok, bata rok le ma man? Bare bara ja se maya chwngno jormon se. Aswk burchok ham sup sa nuk pai ha. Maya? Maya. Abo bo area para ni bumung tamo? Pobon para. Pobon para. Mane BJP sorkar phaima pore Pobon para kuno unnoti wngya? Wngya, wngya, kwrwi. Nana ni bumung khe sakha? Lengga lengchuk tang maya pho tongnai, ho maya pho tongnai, kana khora pho tongnai, maya mani kwrwi. Ni bumung khe sakha? Ani da Maliru. Bai phainai Bidhan Sabha chongmari o nwng sabono vote riwai sorkar tubuna muchung? Tipra Motha no sorkar nai tubuna muchungo. Hingke 2018 o IPFT BJP hapang phaima pore tam tam sujug subida mankha? Maya, maya. Maya. O, yaku ya chagra ya chino, pocha bira pho maya bai chok tang cha de. Oh, hingke nwng abono tabuk phainai Bidhan Sabha o Motha no vote riwai kwplai khaina muchungo. Bai ni bumung tamo? Chwng je jang bai ma chano thanai, ma thanai chini. Bai ni bumung kisa sakha? Ang de hin, Banoti Reang. Bai no haino hai chini channel ni bwkhak twi lamsogo, tamo hingke phainai Bidhan Sabha chongmari o nwng sabono vote riwai sorkar o tubuna muchung? Ang wngkha Rajano, chini Rajano vote riwaini ang chini sorkaro tubunani muchungo. Ang bono belai kheno hamjago. Bono chini kuchugo tongnai sa Subrai Jisu bono chuba thung, chukbo chubanai bono vote riwi chwng bono taklai tunai. Hambai. Hingkai 2018 o BJP IPFT sorkar phaima pore tam tam sujug subida rok mankha? Kunu phano manya. Nok rok. ma mankha? Borok rok manmale mankha, manphano aswk bui hai le wngya. Khungsa no manjak tei khungsa manya. Baini bumung khe tamo? Ani mung hwnkhe Bai Gosri Debbarma. সামনে বিধানসভা ইলেকশনে আপনি কাকে ভোট দিয়ে জয় করবেন? মথা ছাড়া আর কে? মথাকে মানে আপনি ভোট দিবেন? হ্যাঁ। তে 2018 সালে বিজেপি আর আইপিএফটি সরকার আসার পরে আপনার কি সুযোগ সুবিধা পাইছেন? কিছু পাইছি না। কিছু পাইছে না? তে তারা তো বলছে ভাতা দিব, ঘর, বেকারদের চাকরি দিবে, ঘরে ঘরে অনেক চাকরি দিবে। আপনি পেয়েছেন চাকরি? আপনার ঘরে কোনো চাকরি পেয়েছেন? না, কেউ চাকরি পায় না। আমরা তো বেকার, তো বেকারে কাজ করিয়া খাই। কি পাইব? কিছু পাইছে না। তে আবার Tipra Motha vote দিয়ে সরকার আসবে। হ্যাঁ। Yong bwrwi phainai Bidhan Sabha chongmari tei bisi kwrwi khe gana rw gana wng phaikha, 16 tarikh khana chini Bidhan Sabha election wngnai, hwnkhe nwng sabono vote riwi taklai sorkaro tuna muchung? Chwng chini hamjakmani chini bubagrano rina muchung ta. Hwnkhe 2018 o IPFT BJP hapang phaima pore tam tam suk subida mankha, omorok kisa sai. Omorok to kusu bo ani to maya nok bo semano kisa phaimani tang maya so. Tai to kunu Kono lama rok twi rok sujug subida maya tamo? Kwrwi, twi ni bo subida wngya, jora jora current bo subida wngya. Amtwi ta. Hwnkhe nwng omo bagwi taklai bubagra ni sorkar tuna muchungo hai. Hwnkhe yongmani bumung khe tamo kha? Jyoti Koina Debbarma. Bo para? Abo NC para.